Ламаз эггара хьалха вайга хоттург ю Ӏамале. Ламаз бусулба динан бӀогӀам бу. Саго Фатихьат дешачу хенахь гӀалаташ де мегаш дац. Фатихьат ламазан белхалехь эггара лераме долуш долу хӀума ду. Эггара лераме долуш долу хӀума. Фатихьат ца дийшича, сага ламаз хилац. ТӀаккха Фатихьат нийса ца дийшича, ламаз кхочуш хир дац сагана. Ламаз бисмилла дешачу хенахь цхьаболчу наха олуш хоьтту: «Бисмиллахи рахмани рахим». ЧӀогӀа харц ду. «Бисмиллахи рахмани рахим». Цхьаккха а юкъе бузам боцуш, отдельно аша дешаш. «Бисмиллахи рахмани рахим». Цхьаккха тайпара мегаш долуш хӀума дац, вежарий. Рахман дац, Рохман ду иза. Через О, Рохман. Рохмани аьлча, «Бисмиллахир рохмани». Цуьнца хетта-хетта къовла деза иза. Ар-Рохмани, Р дий, къовла деза. «Бисмиллахир рохманир рохим». ШолгӀа дар къовла деза. «Бисмиллахир рохманир рохим». Иштта ала деза. Бусулба вежарий. «Раббил Ӏаламин» ма ала, «Роббил Ӏаламин» ала. Ро, ро. «Раббил Ӏаламин» ма ала. «Роббил Ӏаламин» ала. ТӀаккха: «Ийяка наъбуду ва ийяка настаӀин». «Ияка» яхаш дукха нах бу. «Ияка». «Ияка». «Ияка» ала йиш яц. Е дий, я дий, я. Къовла деза. «Ийяка наъбуду ва ийяка настаӀин» ду, «настакъин» дац. Олуш нах бу аьлча, теша дий, шуна хаза дий? «НастаӀин» цо олуш. КӀезиг бале, «настакъин» яхар, цуьнан цхьаккха маьӀна дац. Цига хила дезаш ду. «НастаӀин» ала деза. «Настакъин» яхар фаьхьалг ду. 30 шарахь ламаз деш саго аша 10 дош Ӏомаде ца могуш. «Сираталлазина, сираталлазина, сираталлазина анъамта», «амъамта» дац. «Амъамта» аьлча харц ду. «Анъамта». «Амъамта» яхаш нах ма бу вайна юкъе. «Ӏалайхим» яхар фаьхьалг ду. Хьа дац цига, хӀа ду, хӀа. «Ӏалайхим, Ӏалайхим». Иштта шамаш нийса де деза, бусулба вежарий. Нийса де деза. ТӀаккха ламаз бисмилла дешаш болчу наха на вдохе, выдохе а дена ламаз бисмилла деш. Ламаз бисмилла, моллагӀа Къуръан дешаш волчу саго: «Бисмиллахир-рахманир-рахим. Алхьамдулиллахи раббил Ӏаламин. Ар-рахманир-рахим. Малики явмиддин». Кхин дӀахо хьайна дӀа ца дешало, юха са а даьккха: «Ийяка наъбуду ва ийяка настаӀин». Иштта деша деза. На выдохе а дешаш, на вдохе а дешаш. Ара са доккхуш, юха Ӏачу узуш, иштта ден дешаш, валла ден соццу соцуш. Цхьаккха перерыв йоцуш. ХӀара аят къаст-къаста деша. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Алхьамдулиллахи раббил Ӏаламин. Ар-рахманир-рахим. Арахмани-рахим дац. Арахмани-рахим дац. Ар-рахманир-рахим. Иштта. Иштта дешал. Ламаза латточу хенахь жамаӀате шортига деша, шаьшта хьахозуш деша, я лергашта хьахозуш. Наха юххе латточу наха новкъарло еш ма деша, геттара, сов чӀогӀа. Иза чӀогӀа харц ду. ГӀалаташ дӀадаха деза.